Doğru diyor. Awesome. At least we're in the same room. What's that noise? Open your eyes, you know what I mean? Take it all in. It is beautiful. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. You've got something, Marinette. Something? Yeah, there, in your hair. Ben perde adamım. Bugün sizlere yeni halk modun kim olabileceğine dair teorilerimi paylaşacağım. Ben Hawkmoth. Senden Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini getirmeni istiyorum. Acaba Adrian bana ne cevap verecek? Procedure, everyone. What's the procedure? Sevgililer gününde yalnız bir çocuk. Hem de yapayalnız. Üstelik beceriksiz. Musa! Musa! Bu ışık ayağında kesik ya. Karanlık